Le premier commandement émanant du Maître de l'univers révélait une vérité incontestable, base fondamentale de la Torah et de l'alliance perpétuelle que Dieu promit d'instituer avec toutes les générations de son peuple. Ce dogme apparaissait en lettres flamboyantes qui, après avoir plané dans les hauteurs célestes et évolué dans les airs autour du mont Sinaï, allait se fixer sur les tables de la loi, pendant que la loi divine, claire, harmonieuse et d'une incomparable sonorité, dominant le bruit du tonnerre et de la tempête, environnait le peuple et l'exhortait merveilleusement en ces termes. Ô enfants d'Israël, je suis l'Éternel qui vous ai fait sortir d'Égypte d'une maison d'esclavage. Je suis l'être suprême qui a créé la mer et qui lui a ordonné de se dessécher pour vous y frayer un passage. J'y ai fait noyer Pharaon et son armée. Je suis un par excellence. Par ma splendeur et ma sagesse, j'ai étendu et affermi les cieux seul, sans être secondé par un ministre ni par un conseiller quelconque. Je suis le roi des rois, et je n'ai point de rival, c'est moi seul qui fais mourir et qui fais vivre. J'abaisse la demeure de l'orgueilleux et je l'avilis. J'élève ou j'humilie ceux que je veux. J'accorde le bonheur à mes fidèles serviteurs et je leur procure une subsistance quotidiennement renouvelée. Je possède les trésors du froid, de la grêle, de la neige, de la gelée, du tonnerre, des éclairs et du vent violent et impétueux. J'ai fait tenir les cieux sans colonnes. J'ai fermement établi les assises de la terre comme si elles reposaient sur de solides piliers. Par ma seule parole, du néant, j'ai tiré l'existence. Ma volonté n'a jamais été contrariée. Elle est immuable. Je frappe de démence les savants et j'annihile leurs projets. J'éloigne ceux qui sont proches et je rapproche ceux qui sont loin. Je fais jaillir l'eau des rochers les plus durs et dans les lieux les plus arides. Je fais germer de la terre les graines qu'on y a déposées et j'en fais surgir une abondante moisson. Si je jette un regard sur le monde, je le fais trembler. Il se trouve plongé dans de profondes ténèbres dès que j'éclipse le soleil. C'est par la faute des hommes que parfois je prive la terre de la pluie. Néanmoins, je m'empresse de la lui accorder de nouveau, dès que ceux-ci me la réclament par des prières et des louanges. Sachez que j'en compte toutes les gouttes et qu'un ange gardien préposé par moi a la charge de les distribuer ou de les retenir selon ma volonté. Une fois descendue du ciel, la pluie n'y retourne pas avant d'avoir fertilisé les champs auxquels je l'ai destinée. C'est à moi seul que conviennent la souveraineté, la grandeur, les hommages, la prière et la louange. Je suis un par excellence, fort et puissant. Je dévoile les mystères et rien n'échappe à ma vue. Nul ne peut être comparé à moi. Ma gloire brille dans les sphères les plus hautes et je sonde les profondeurs du cœur. Je suis l'Éternel qui recouvre la terre d'une fraîche verdure, qui la revêt de céréales, d'herbes et d'une flore superbe. Je lui fais produire pour mes serviteurs de beaux et succulents fruits. J'ai assigné à la mer une infranchissable limite de sable. Je change les temps et les époques, et les astres accomplissent leur révolution avec une parfaite régularité. J'appauvris le riche et enrichis abondamment le pauvre. Je suis le Tout-Puissant, le Très-Haut, le Sublime. Ma splendeur n'a point d'égal, rien ne peut ressembler à ma divine majesté. La glorification, la magnificence ne sied qu'à moi, ainsi qu'il est écrit dans le livre de la Révélation. Écoute, Israël, écoute, ô Israël, l'Éternel est notre Dieu, l'Éternel est un. Et sans second, il n'y a pas d'unité
semblable à la sienne.